जों गोबांमा कक खोनावो केबोनि नखुंनि हामजोग एबा बिहिक हिंजानाय बोसाय बोसा याकारि थांमा रक आ जरा जत बरकनो बोरैनो मांखुक हामिया ककते हामिया गोबांमा सालायमानि नुगो फियाबा बिहिक बोसाय कागलायमानि एबा याकारमा जागा सुदु बोरै सिमिदा जाया तंना आ बिसिंगो चलानि तामो जाया तंगै तिनि बोरै बा याकारि कलांजाक आबो जोंकिसा वानसुगै नायथाय abo kahai kok khoroksa bore jengno sai khana rika bo khoroksa chalabai kubui hamjakino kajaka olo bosa khorokni engma yaguloke las pachingo o bore bini bosai te bosa no yakari boibai thana nangka tangi hingai bini bosai kajak paima olo ekdom borok saya tomung saya enggai bo bosai te bosa yakari boibai thana nangka hini saka tei norbo waisa khanai nadi sabuni jayatong tei obri saka bo je birman manjagi tomaka hakebota manjak thung hne tini bini story jengno share khakya story khanana sigang jeng pulano sanai norok story khanamani olo jodi ningbo ati mistake khai tongkha hankai tini nisimi sakni tomung samung selake belake sanai Hello bye brok ang tini norni bagi kaisa apps kaham tubui phake oboni mung henkai Rami Circle obo angka nini honor phonuk jane kaisa save gaming app o jaga nang Rami thingi kobama rang ajui mano Rami Circle angka kaisa save te secure app o jaga 1 crore se kobang active players tongo so henkai nang Rami thungna karing henkai thingi rang ajidi eba rungya henkai o jaga practice game thingi srungnadi te cash games thingi rang ajidi o apps o deposit khana bagi norni bagi save facility rijak tongo like Paytm PhonePe credit te debit card rok bai easily deposit khaimona te nini deposit ba norok 2000 ise kobang welcome bonus bo manai Rami Circle by Rami thunai belai kalai te o app mobile bo kaham kena use khaimano nang sak bai thana mobile screen bo nai nedi so dara manai baisong norok description link rijak habi apps download khaji te register khaima logi 2000 kahe rang mari welcome bonus nadi henkai Rami thungni noga sugai rang ajidi This game involves an elements of financial risks and may be addictive. Please play responsibly at your own risks. O ustorino rohor ka khoroksa bore thangnai mas kasa kani sikang bono news channel roga hamya hani sajagai tongka abagai botini bini bukhani kok share khakya Pula chalate bore khorokni nogai khoroksatai khoroksana chajagai hamjak lakya abo hake boroni hamjama 1 bosor jora lakya salcha o burne bini ama babu alka chalabe kaina hani kok salakya olo bini hamjak tongmani chala abo joto saimane o burne khogoi telangka bini nogo Aboni olo chalate burini buma pupa okra borok malai jotono kaham hamya kok sai borok khorong hino kai rika ateke borok ni hamsama jora kolok romai toma olo borok ni busa khoroksa angkha a jora nogo busa hinjanai phungni simi kam eba samungkhani ongkhori thangka hinkai daily nogo phanyani horni 9ta eba 10ta ke chuak nunge kefek engi phayu washa husuke obsai buni arona chuak nunge basai maya jora ke arona thoiche phayu Apro yang nogo bihik hinjanai busa khoroksa kelainyo tei busainyo nasingo nogo bupuro kamrok pai phaino hne tei ateke nasimang bihik muktirisarok thuipayo haipono busai phaya Tangi hinka yang busale buni arose chuak nungi kefek bihik busa mutusimaya olo busa horni 9ta eba 10ta chuak kefek bazar hati eba mui kethung telangi thango tei bihik no sawo mui songde hinai Apro bihik bini busani tomungsa muno chajagi angma bai belai joli jagi busani kutugo nogo cherai kelei nang saiman tongai bahake daily chuak nange phanyamu sunghnai Apro busai bini bihik bai kutuk jaka henkai bihik no joli jagi yakti se buo tei a horono nogni riklai rohoro nang aro tongna nangya thangdi nini ama babu bai eba thedi rokhnai ateki bini busai bai ritprigi bojago A jora buri horkothuko busa kelei nogo kelange buni aro kharkhari mathuka ati khemang bihik busa hamjak laimani wase kabo wase mone yoke boroni halok 3 bosor angkha a jora te khoroksa boroni busa angkha Asuk jora tongi phaima olopano yang nogo busa hinjanai bini tomungno tabugo selaya daily samungkhanya hani ongkhor thangke boijoto samungkhanya sanjani 6ta eba 7ta ke nogo phayo haipono bini busa ke phaya daily lerjak Apro bihik bini busani kok wan sugo agini simirda rengno hane sawi phorengi nayo bahaki asuk rengyang ka hane tei busa khorok ninyo nasigi belaika khamjago abagi bini busanyo nasingi lerjage a jora busa macha drop gana gini taku bukungni aro busano maichari drop maimui chari muthui tonibu Ola busai horkotugo chuak kefek nogo phaima jora bihik bini busanyo tesa kaham hamya kok sai nayo a jora busai bini bihikni ati kono khnai belai joli jagi olta bihigno nok farmani nokseba yaktise buka tei botharna hane rifrika
Tangi hingai besai patro buibe tas eba card game thengi rang loss engma bagi belai tension kajagi nogo bihigno phayak tisai bukha te nogni riklai rohorka a bagi a horo bure buni aro khari hojagi thona nakha te parani borok o burini ati duku kosto tomungno nogi deli kharukjago aboni next day buri tesha besani maya bai nogo thangke haipono besaibe a phungo malai bojaksuka aporke bihig mokol mukti kopolongke bini para buma bufani nogo thangka abo hake bihig kebama jora eba sal nasingsuka bini besai bono nada naphane hanai te boni yangte bini besa khorongni bai phonte kok saka bini aro phai tongpadi hanai haipana obasa khorongni bo bini babu eba buphabanya tongna hane bumani logi thanglia abotike 3 month eba 3 mas jora lakya yang nogo bure bini besanya nasingjak nada naphane hanai haipana besai kono khos khobor naya te buri borok nogrogo buma bupha taku bukhu bai hamya hinjaksuka a jora tesha besani aro kipel thana henkai bo buchangna kirima bai chupkai matongka abuni olokai burite khoroksa chalabai hamjako hne thangi pakya apro yang pulani chala eba besai abo saimani besa khoroni logi telangi police report eba complaint kai rikha te bihigno tesha phirokai phagi hne kokasar kha haipana yang bihig abo joto nogi saimani tongibo pulani besai ni thani thalia tabu last ni chalabane tongkha obure te logiwo besa khoroni bini logino narge rikha tangi hingai besai bache joli nasler wala japano nijini besano hamjama bagai buma hinjanai besa khoroni no narge rikha video ni menkok abono chalabure hamjake kajama olo besa khoroni engkha a jora besani tomungsaya engai bihik hinjane alka chalabai thangi pakya abagai bini besai police station thangi complaint kai rikha bihik alka chalabai khari thangka hne a jorawo burino kobama borok hamya sinal borok saya faldo hne ya sisuri chalakya haipona bihik besai khoroni ni kasaro borok tangi kaglakya aboke kebo wansugi naya Last abono sanai chini baksa chala sikla eba kajek robo chuak jua drugs abo hai samu hamya robai gadale nogo bihik besano time ria sudu sagni tongthok chimi wansugi tongo chawo a bage last pachingo henkai bekhani borok bai yakari kibi kalangjamani belakhe nogo jeng o ustri ni bisingo abono sana nayo niji sakbo kaham engna nango bunya simi hamya hni saikuno maya chini kobama borok hamjago hne kokbai simi salayo phiaba bini tomungke tabubo sikla kahai eba boi kahai tongthok chathok na thogei tongna musungjago yang nogo bihik besani kok kaham da hamya aborok khanana bagai bini thani jora se kore henkai sabole as kosto kai tongmanai abo kahai tamo chala tamo buri kobama borok no chikon mistake khaima bagai olokai o chikon sa mistake ni bagai bekhani borok no kemajak layu video no pati jora naima bagai belaki hambai nini live neng kaham naithoke telangdi bonita serengdi henkai bekhani borok buino khalangnai nini hamjama borok nini thani tamonai eba tamonang abono kahamke wansugi apply khadi o story jaga je sajakmani abo joto buri khari thane kaham abono chungsaya o video jaga abo khoroksa khorokni besani tomungsayani bagai nokni bihik boibai mathango hne sajakmase hinke norok jodi video no chajagi tonge share kari di jotoni family wa kaham hamya bujile thanchake tongnang thong